Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Sahabat Termo, teman-teman. Kali ini saya akan mencoba membuatkan tutorial untuk pengecekan alarm kode ya, atau version error atau log error pada unit atau pre-XP series ya, teman-teman. Kita coba lanjut ke videonya ya. Nah, kita coba hidupkan dulu untuk AC-nya ya, seperti ini untuk tombol monitornya. Ini stop pre. Nah, untuk pengecekan alarmnya teman-teman atau log errornya, ini ada tombol up sama tombol yang tengah ini, kita pencet bareng-bareng ya. Nah, teman-teman, kalau udah muncul seperti ini, kita masuk ke menu error log ya. Nah, ini untuk tombol OK nya atau enternya yang ini ya, yang gambar temperatur ini yang tengah bawah aja. Nah, untuk reset order separate, nah ini diklik lagi teman-teman. Nah, ini di sini ada beberapa alarm ya, atau history ya, history kerusakan ya teman-teman. Kalau seperti ini kosong, tadi yang atas nih yang ada isinya nih. Nah, ini sempat error dia teman-teman di sini. Teman-teman bisa mengecek